kajukas naugkog mo, jari may murag naugkuto. Hoy ex, nga nama kaslaing tay, nga nama ko tubol. Hoy ex, nga nung ingon man ka nga dili kaganahan, pero imo malaki kong gitilaan. Hoy ex, nga nung ato man kasatasi nga suwa nga jari man ko gwapa. Guapa. I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy, moody, nasty. Hoy ex, gusto man din itong wapa dyan ka nagpunta sa lagom. Bahog ilok, typical of di madalang singgit. Bahog ilok, na ay bungot, murag o. Hoy ex, maglaong ta na kag masatisfied ka, dili kay panabi ni mga dako ning aho ah. Hoy ex, mura ka grusi, sabot-sabot lang. Hoy ex, nga nung hantod karong bati gihapon kag naong. Hoy ex, balik ta. Bek, bek. Kaluod man sad. Hoy ex, nganong ganahan manggajud ka magduha-duha, murag imong ote nagsanga. Hoy ex, nga nung ato makasaling nga jari man ko nga lamion. I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy. Hoy ex, nga nung ato mo ka swalwag, nga jari man ko pikot. Hoy ex, ingon ka mangita kag bag-o, nganong naong pamagkagdaan. Hoy ex, init dihang dapita. Lagom man lagi lang imuha. Lagom man lagi lang imuha. Hoy ex, ay, umaday ko ex. Hoy ex, mura kag bon eh, katol na. Hoy ex, iyong kag isumulan na ka, pero katao tong last na tarla, iyong kag isa pa. Hoy ex, ganong ato man gusto kas bahaw nga dyan mako 3 times RD. Fresh. Hoy ex, ano imong gipuli sa akin murag basakan dry. Hoy ex, mura kag ukay-ukay, pilian.